Асхыс аймаандағы Пӱктегі аал хастада пӱдірілген тулғорның узуны 3 километр. Ирткен чылда декабрь айда аны хая тастар урып, кӧдірер паза тыыдар тоғыстар апарылған. Амды олар азах мекке читібістілер. Тоғысчыларға 25 000 кубометр хая тартып ур саларға кирек. Чол чағын на нимес, машиналарға 10 километр ырах чӧрерге килісче. Тулғорны тыыдар тоғыстарда 14 аар техника хайынча. Неделя аразына 500 000 кубометр тартыл парды. Ол чахсы кӧзідіг. Ну, пір апрельге суғ улуғ килер алнында тоос саларға кирек прай тоғыстарны. Хая тартып, прай укрепление откосов, прай ниме тізең. Пу кӱннерде мындағох тоғыстар Ағбан пилтірі аймаандағы Весенний аалның кидеркі саринда апарылча. Пылтыр тізең, Асхыс аймаандағы Палыхтығ суғ аалдағы тулғор пӱкӱлезінең наачылал парған. Пу ӱс объектке республика бюджедінең 29 миллион салковай позыдылған. 2017 чылдағы хар хайылып, суғ улуғ килер тусха тимненіп, Хакасияда пӱкӱле алза 11 гидротехническай пӱдірігде тыхтағ тоғыстары иділ парды. Чыл тоозылғанҷа тізең, Ағбан паза Таштып суғлар хастада ам даа читі орында апарылары кӧрілче. Республиканың устағ-пастааның чахиинаң 2009 чылдаң сығара 40 азыра тулғорда пӱдіріг паза наачылағ тоғыстары иділген. Пу кирекке 500 миллион салковай хорадылған. Инженернай арачыланыс устанызы хазна учреждениезінде диспетчер службазы тоғынча. Андар аалларға суғ кірчеткеннеңер паза тулғорлардағы сайлардаңар искіріглер иділче. 20 марттаң сығара гидротехническай пӱдіріглерні сыныхтаҷаң ӱнетін турғызылған кізілер тоғынарлар. Тик ниместең суғ улуғ киліп, хорғыс полыбысса, республиканың чуртағҷыларына 27 86 56 телефон пастыра хараа-кӱнӧрте искірерге чарир.